Felly, da ni wedi cael dysgu chydig bach mwy am y cynlluniau. Thomas, fysa'ch chi'n licio egluro sut mae'r cynlluniau hyn yn cyfrannu at y nod llesiant Cymru o gymunedau cydlynus o fewn deddf llesiant y Llywodraeth? Wedi ei ngorau, Catrin, mae'n gwestiwn anodd, a dwi'n meddwl, yn y ffordd symla posib, mae'r prosiectau da ni yn i redag o dan y tîm digidol yn brosiect sydd yn cydlynu ardaloedd a trefi i'r rhwydwaith y we. A dros y blwyddyn dwytha, da ni wedi gweld yr angen sydd arna ni ar y we. Felly fel prosiect, da ni'n gweld bod ni yn cefnogi ardaloedd er mwyn cael mynediad at y gwasanaeth yma. A efo'r gobaith bod hyn yn cysylltu cymunedau a bod o hefyd yn cysylltu busnesu o fewn y trefi i'r cymunedau hefyd.